Mae Oli Bant yn ware ffwtbol heno. Mae spots fi wedi mynd mor wael. Bob mae'n nghron i gyd wedi mynd yn really, really wael. Ond na ni, sim sbel i fynd nawr. How do I look? You look really nice. Felly dros y misoedd nesaf, bydd criw camera'n dilyn fi a Oli a be ni'n neud yn yr wythnosau ola cyn i'r babi gyrraedd. High five. Teamwork. Teamwork. Bydd hefyd un o'r camerau yma gyda fi sy'n mynd i ffilmo pawb ochr arall gan gynnwys Daddy sy ar yr camera. Da ni'n cael diwrnod i'r geni? Na. Fi yw Tanwen, fi'n 23 mlwydd oed, fi'n gyflwynydd tywydd ar S4C a fi ar hyn o bryd yn 32 wythnos yn feichiog. Y fyna'r ffordd bys ti'n gweud yn Gymraeg? My name's Ollie Cooper. Dwi'n dysgu Cymraeg. I play football for Swansea City and I am Tanwen's partner. Fi'n meddwl bod lot o tabw o gwmpas disgwyl babi yn enwedig bod yn fam ifanc. Mae lot o bobl eisiau rhoi eu barn nhw ar disgwyl babi a bod yn fam ifanc. A pawb yn sôn am disgwyl babi a pa mor amazing yw bod ti'n cael this pregnancy glow a bod e'n hawdd a bod e'n 9 mis a ti'n edrych yn amazing. A dim fel am wedi bod i fi o gwbl. Fi wedi cael diwrnodau le fi'n teimlo'n isel. Fi wedi cael diwrnodau le fi'n teimlo'n rili dda am fi fy hun hefyd. Fi ar hyn o bryd yn tŷ mam a dad yn Gaerdydd. Ngharad, ffôn lawr. Fi yw Angharad a fi yw mam Tanwen. Fi yw Johnny, tad Tanwen. A dyma Caio. A dyma Caio. Caio Creu a Cockapoo. Ti yw Caio Creu a Cockapoo. Nawr tan mwyn weid wrthyn ni ar ei phen-blwydd, dy fe? Do. O'n i mas yn cael pryd o fwyd hyfryd yng Nghaerdydd mewn lle Sbeineg. Ie, tapas. Tapas. Do, a wedyn o tan mwyn weid wrthyn ni. Gyhoeddi. Ie. Do. A nath neb cloc ymlaen bod fi ddim yn yfed? Na. Na. Oedd yn bach o surprise yn amlwg. Oedd, o'n i ddim yn disgwyl e. O'n i ddim yn disgwyl e, ond... Ti byth yn disgwyl e, I suppose, i ti? Na, pawb yn hapus. Na beth ni'n gweud y fe. Ie. Sy'n wir. Ie. Ar hyn o bryd fi'n byw 50-50 yn Gaerdydd gyda mam a dad a hefyd yn Abertawe. Pan byddai yn mynd ar maternity leave, byddai yn Abertawe full time. Neu fi'n meddwl bys Oli yn mynd bach yn upset bod fi fan hyn. Tŷ Oli yw hwn ar hyn o bryd yn Abertawe, ond ni wedi dechrau galw fe'n tŷ ni, nawr bod babi bach ar y ffordd. Pan nes I symud mewn, oedd popeth yn holl yn wahanol, oedd y stafell ma'n really, really dywyll. So dda yn edrych fel bach o bachelor pad. Ond fi'n meddwl, erbyn hyn, mae fe'n edrych yn fwy cartrefol, bach o liwiau, bach o sparkles, neud e'n bach yn fwy feminine fyd, fel bod pobl yn gallu gweld bod fi'n byw ma. A ni just i really joio byw ma. Fi feddwl bod Oli di gyrraedd gyda. You right? Ollie's just come back from training. I've got you some fruit. Oh, diolch. I'm just going to get a water. Do you want a drink? No, I'm okay, thank you. Basically, mae e'n cael ffrwythau am ddim yn Abertawe pan maen nhw'n treino. A achos bod fi wedi cael gwybod bod rai fi fita 5 dydd, nawr bod fi'n disgwyl, a bod ffrwythau mor ddrud, mae'n dod gytre a ffrwythau fi. And it's a great selection. And it's a great, well, especially today. I don't always get strawberries. Felly, dyma'r stafell sbar. Fan hyn le mae rhieni Oli yn aros os maen nhw'n dod nôl o Kuala Lumpur achos maen nhw'n byw yn Malaysia ar hyn o bryd. Babi yn diw mewn 2 fis. Ni wedi prynu popeth, neu popeth ni'n meddwl bod ni angen. Maen nhw just dal mewn boxes, achos fi'n meddwl bod fi just yn rhoi mhenni yn y tywod. A fi'n gwybod bod rai fi sort o pethau, mae rai fi weithio mas be mae rai fi brynu, a fi just ddim moyn neud e. Ond ni just i'n mynd ati brynu pethau really, really normal, fel
Muslins. Oli'n caru gael nhw'n muslins. Hilarious, so dim syniad o fi'n be oedd ymlaen yn biti pan nath y brynu nhw. O'n i fel, oh, okay, we need some muslins. Ond oedd e'n golygu muslins. A just loads o pethau bach, really. Dummies, white noise machine. A wedyn dyma stafell y babi, neu bydd stafell y babi. Ar hyn o bryd, stafell dillad Oli yw e, rhyw fath o walk-in wardrobes. Fi'n really gobeithio erbyn bydd y babi byti 6 mis oed, bydd ni ddim yn byw ma rhagor. O'n i really eisiau byw yng Nghaerdydd pam wnaethon ni ffindio mas bod ni'n disgwyl, so nes i trio gweithio fe dylnu brynu'n Gaerdydd, a oedd e'n gweud, absolutely not, fi eisiau byw yn Abertawe. Fi wedi compromiso fel fi fod i wneud, a fi wedi symud i fyw fan hyn, ond mae rai ni sorto celfi ar gyfer y babi, so bydd rai fi wneud hwnna cyn bo hir, a wedyn dechrau rhoi dillad mewn, a wedyn dechrau sorto'r boxes sydd drws nesaf, a rhoi popeth mewn fan hyn, a gweithio Oli hefyd bod rhaid symud popeth mas i'r brif stafell a'r wardrobe sydd da ni mewn fyna. Fi yw Efa, Tamwen yn chwari, so fi bydd aunty. Pan nath i weid, o'n i fel confused, shocked, excited, popeth. A wedyn ni, ers ni wedyn ni, fi jyst i ffili aros. Today we're going to the 4D scan, Which is different to the 12-week scan and the 20-week scan, because that's just an ultrasound, whereas this is a 4D picture of... Fel, ti jyst yn gweld... gwyneb y babi. Yeah, you see the nose, you see the shape, you see the... You can just see more features Yeah. rather than it being... Can they say like, oh, it's got a big head? Yeah. Is that the scan they... I don't know if they can say big Nah. anymore. It's healthy. Healthy. Oh, healthy. I fod yn dig, fi'n meddwl bod bod y babis i gyd yn edrych gymos rhywun peth, anyway. Maen nhw'n jyst yn edrych fel bach o mush ar y sgrin i fi. Be, babi? I think they all just look like a mush on the screen. But it's nice. That's harsh. And then after then, ar ôl ni, ni'n gorfod mynd am growth scan. Achos gyda ni o bod yn yr midwife appointment, bod y babi yn y 19th centile, sef babi mowr. A wedyn ni, yn yr pwyntiad gyda ni pethefnos nôl, oedd y babi yn y 50th centile, oedd falle'n awgrymu oedd y babi ddim yn tyfu'n gywir. Ond hefyd nath i weid bod e ddim really yn unrhyw beth i boeni amdano ar hyn o bryd, ond bod i'n mynd i hala ni gael growth scan just i checo. Maen nhw wedi gweithio fi symud rownd, achos os fi yn cerdded rownd, apparently bydd y babi yn eistedd mewn lle gwell. A fi wedi dod â paned dy fi, achos ar y ffôn wnaethon nhw weid i ddod ar rhywbeth mae'r babi'n lico. Mae'r babi bach yma yn caru pan fi yn, ac yn cico lot pan fi'n yfed peneidiau. Neu unrhyw ddiod twym, actually. I don't know why I'm walking. I'm not getting scanned. Oh, Just me, isn't it? You want them big. Lovely. Thank you. Never seen you run away so quick. you're going to make me look awful. Enjoy your scan. Thank you. Thank you. Hi. Hello guys, how are you? Hi. So this is a cold gel. Okay. Ni wastad yn gwybod bod ni'n mynd i gael 4D scan, achos fi'n meddwl i fi'n gallu teimlo'r babi'n cico trwy'r amser, so fi'n meddwl bod fi'n gallu cael y bonding peth na gyda'r bwmp, le i Oli, dwi ddim yn teimlo hwnna o gwbl. So I'm just going to do a basic check, starting with the heartbeats, right? Aww, isn't that nice? You were really excited for the 4D scan, because it's that Any chance bonding. to kind of see the baby, Yeah. I love it. And to hear the heartbeat and stuff is really Yeah. nice. Can they open their eyes in there? Asking the wrong person Yeah. in this room. So let's have some pictures on 4D now, right? Wow, That is nuts. that is crazy. Is this what you expected? Yeah. Better. Yeah. Is it? Well, I was expecting the yellow one, wasn't it?
Oh, yeah, I Be able guess, to see yeah. it so much clearer. So you can use this to clean. Oh, thank you. That was really nice. Yes, please. It's lovely. It's just nice to see Thank you. that that's in there, which is mad. Scary. Oh my gosh. I love this one. Yeah. What number is this? There is a number here on the top. There. Oh, Oh, that one. 31. I was looking Put on the there. 31 there. Okay. Thank you. 31? Oh, Oh, lucky that is. that's spooky. It's meant to be. It's fun to me. Why is that spooky? That's the number I wear for Swansea. Fi'n gwybod bod, o'n i'n gweud bod babis i gyd yn edrych fel mush, achos ma' nhw fi'n meddwl fel ar y sgrin. Ond i fod yn dig, fel mae'r lluniau ni wedi cael trwodd, fel mae e'n edrych yn really, really bert. Mae rhyw fath o connection. Ni ar hyn o bryd yn y car ar y ffordd i'r growth scan yn Ysbyty Llandochau. We get to see baby again now, which is really lucky, and then back home to chill. Ni newydd fod yn y growth scan. Turns out baby's in the 61st centile, which means if 100 babies were born, 39 babies would be bigger than our baby. Nice. A nice, Healthy baby. nice, healthy, average size. It's Ollie's birthday tomorrow. So we are going to see your family because you haven't seen your mum in 6 months. No. And to celebrate tonight, because tomorrow you're training and you have a player's appearance. So we'll celebrate. Go out Tonight. for takeaway and some drinks. Nice. Non-alcoholic drinks for me. Or me. And you. So it's fine. It's fine. So heddi ni'n mynd i gael lluniau ni wedi tynnu. So fi, Bwmp ag Ollie. No! Whoa! Caio! O, ti'n edrych mor bert yn hwnna. Do you see the colour of the roses as well? Yeah.